Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada timbul. Katuh-katuhnya yang mana? Ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'a qadra awliyaihi bil ilmi wal hikmati wal irfan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidi waladi Adnan wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillahi, dzalika huwal fawzul azim. Wa qala aidan fi ayatin ukhra, wa kunu ma'as shadiqin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, addibu auladakum bi thalathi khisal, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitih wa qiraatil Qur'an. Wa qala aidan 'inda dzikril awliya'i tanzilur rahmah. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhu wa rasuluhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, di kesempatan sore hari ini kita bersama-sama telah dikumpulkan Allah di majelis yang penuh dengan keberkahan ini, di majelis yang insya Allah penuh diturunkan rahmat Allah yang luas ini, di majelis yang insya Allah senantiasa dipandang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para aulia Allah dan orang-orang yang saleh ini, di majelis yang insya Allah akan menumbuhkan bibit-bibit mulia yang akan menjadi perlanjut generasi-generasi Qurani, generasi-generasi yang dicintai oleh Allah, dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Salawat dan salam juga selalu kita sampaikan kepada junjungan kita, tauladan kita, ikutan kita, panutan kita, idola kita, contoh terbaik kita, uswah hasanah kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta ahli bait beliau, kerabat beliau, zuriat beliau, sahabat beliau, dan orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Kehadiran Abah Guru Sekumpul, Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, Maulana wa Qudwatuna Syekhna Al-Haj Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari adalah satu rahmat Allah yang besar yang diberikan dan dianugerahkan kepada tanah Banjar ini khususnya, dan kepada masyarakat Kalimantan dan Indonesia, bahkan dunia pada umumnya. Karena kita siapapun pasti merasakan keberkahan beliau. Di mana-mana orang mahaul, di mana-mana orang merayakan haul beliau. Tidak saja di Martapura, bahkan seluruh Kalimantan Selatan, peringatan Isra Mi'raj selalu digandeng dengan peringatan haul beliau. Pun tidak terbatas di Kalimantan saja, di mana-mana di Indonesia, di Jawa, di Sumatera, di Sulawesi, bahkan di Irian, di Papua, orang merayakan haul daripada Abah Guru Sekumpul. Bahkan di luar negeri pun beliau dirayakan haulnya. Yang sudah ulun ketahui, di Mesir dirayakan tiap tahun oleh pelajar-pelajar di Al-Azhar. Di Saudi Arabia juga dirayakan oleh orang-orang Indonesia yang cinta kepada Abah Guru Sekumpul. Di mana-mana tempat di dunia juga dirayakan, yaitu seperti di Australia barusan. Pembacaan manakibnya bukan bahasa Arab, bukan bahasa Indonesia, bukan huruf Melayu, tapi bahasa Inggris. Napa-napa kan tahu jua, bemamainya. Iya, bahasa Inggris. Hebat kalo. Nah, mana ada kita manakib bahasa Inggris di kita seorang ya Allah. Inya bahasa Inggris mengisahkan kemuliaan Abah Guru Sekumpul. Tatap aja lah turun rahmat, inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Mau bahasa Dayak lah, mau bahasa Papua, mau bahasa Inggris, mau bahasa Belanda kah, bagi Allah Ta'ala kada berbeda. Mau bahasa burung aja lah. Keciut-keciut dia lah. Soalnya baca manakibnya. Jadi burung nang ada tarabangan tu ada orang baca manakib. Oh iya, garang dusta aja pian, percaya kada percaya. Sudah. Ih. Baik percaya pada ada. Nah, di sinilah kemuliaan Abah Guru Sekumpul sangat amat nampak. Kalau haul di mana-mana ada rest area, makan gratis, minum gratis, apalagi nang gratis? Bensin gratis, pijat gratis, tambal ban gratis, losmen hotel gratis. Balum ada nang batamuan sabuting lagi, kawin gratis. Ini balum lagi. Kadang-kadang jua ulun, tahun pabila haul nang kawin gratis nih. Nomor mendaftar udah dulu. Nah, luar biasa. Sepanjang ulun nang artinya datang ke haul-haul di Jawa, bahkan haul-haul di luar negeri, termasuk haul Habib Nuh di Singapura, ya kah? Atau haul di Hadramaut, kadada lagi nang seperti itu, ada rest area dalam jarak jauh, dalam jarak yang tidak sedikit. Sampai ke Berau orang bikin rest area. Sampai ke Bontang, sampai ke Sangkulirang. Sangkulirang itu Kalimantan Timur ka ujung. Ka ujung, tiba ka timur. Kami kemarin sampai di situ seminggu. Hanyar datang malam Kamis tadi. Makanya parau nih sisa di situ nih. Sisa-sisa aja lagi nih. Mun habis hari ini, ya nih. Guru Jomri bertanggung jawab. Sampai di sana rest area, orang bikin tempat untuk menggratiskan orang yang akan pergi ke haul. Masya Allah. Gubernur Kalimantan Timur menyiapkan 80 armada bis. Muat 60 lebih sabuahnya, 80 buah disiapkan untuk khusus tol, khusus haul, dan dibari ungkus jalan. Padahal ungkus jalan kada terpakai. Karena rest area sudah serba gratis. Pijat gratis tuh lah. Masya Allah. Wadai gratis, makan gratis. Ada nang memanfaatkan rest area nih. Dari Hulu Sungai singgah di sini makan. Singgah di sini makan. Singgah di Binuang makan. Singgah di Sungai makan. Singgah di Matraman makan. Sampai Martapura behira wara. Ya Allah. Makanya mana lagi membuang. Sakali membuang Martapura. Baulah sampahnya di mana-mana. Baya membuang harau Martapura. Iya, tapi siapapun yang terlibat dalam haul, insya Allah dapat keberkahan sidin. Karena hati yang ta'alluq dengan wali itu kada bakal masuk neraka. Hati nang ta'alluq dengan wali kada bakal menyentuh dan disentuh api neraka. Apalagi ta'alluq hati lawan Rasulullah. Apalagi ta'alluq hati lawan Rasulullah, lawan zuriatnya. Ada cinta setetes saja lawan zuriat dan keturunan Rasulullah, darah daging Rasulullah, kada bakal disentuh oleh api neraka. Kita di akhir zaman ini berbekal cinta. Mun ibadah ya kaya itu pang sudah ibadah kita. Ujar bahasa Jawanya amburadul. Camuh, sambahyang kada mau khusyuk, bajikir kada mau khusyuk, duduk di majelis taklim aur guring haja. Al-Fatihah aja dulu. Wah, udah. Harus sudah. Nah, jadi modalnya apa? Cinta lawan wali, cinta lawan Nabi, cinta lawan zuriat Nabi, itu insya Allah menyelamatkan kita dari api neraka. Kina pian di akhirat. Balamak salawar bulan ni. Balamak ya. Nah, kantung hibak tahu lah. Nah, apa aja hibak tuh ya? Rokok. Nah, sebungkus. Nah. Nah, sebungkus pulang. Iya. Kada bakal masuk neraka, kada bakal disentuh api neraka hati yang ta'alluq kepada wali. Apalagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalilnya mana? Banyak dalil. Orang cinta pasti takumpul lawan orang nang dicin, takumpul lawan orang nang dicin, tainya aja bisa nyampe. Tai, tai. Al mar'u ma'a man ahab huna wa fil munqalab. Seseorang bersama orang yang dicintainya sejak di dunia sampai di akhirat. Bila kita cinta lawan wali, wali kada mungkin masuk neraka. Bila kita cinta lawan zuriat keturunan Nabi, keturunan Nabi kada bakal masuk neraka. Bila kita cinta lawan Rasulullah, apalagi, maka kebahagiaan aja lagi yang diterima. Modal orang sekarang untuk masuk ke surga kada ngalih, cintai wali, cintai orang soleh, cintai ulama, cintai zuriat ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi asli lo cintanya, jangan cinta-cinta gombal banar aja. Mun cinta gombal tu kadada artinya. I love you my darling. Urang Alabio mati tabunciling. Kamu mapadah cinta tu gampang banar. Beb, ulun cinta lawan pian. Gampang banar. Cuma sidin perlu kita, adalah kita. Sidin mahajatakan kita, kawalah kita. Sidin artinya, misalnya artinya ulun guru ai handak ke Jawa, kadada ongkosnya nah. Kan mikirakan ada. Nah, urang dipikirakan handak ke Jawa jar, gampang, datangi ke Binuang, di belakang rumah ulun tu Jawa barait. Transat. Sini gin banyak Jawa lah. Mana Jawa angkat tangan. Iih supan, urang harus bangga jadi Jawa. Ini kada, urang Jawa di Banjar bingung, indah banar jadi Jawa. Ini kok lalu bapandir, aku urang Jawa jua, urang Banjar jua. Aku urang Banjar jua, ujar. Urang, aku Jawa, bangga dengan Jawanya. Aku Banjar, bangga dengan Banjarnya. Aku Dayak, bangga dengan Dayaknya. Aku apa lagi? Bugis, bangga dengan Bugisnya. Minta ini kada, aku buhan Banjar jua, ujar. Gada bawaan tu nah, jadi katahuan kala buhan Banjar jua jar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, taluk hati kita nih cinta. Dan itu dibuktiakan amun pian bami'ratan lalu menyumbang 10.000 aja. Cinta lawan Nabi di mana itu? Ini jadi melihat kawan dulu. Si anu menyumbang berapa jar? 100. Si anu lima, si anu Nyatul berapa Nyatul? Nyatul nah. 50. Nya Inur berapa? 50. Nya Idah berapa? 50. Urang 50, bujur 50. Aku salawin. Oh iya. Ini ngaku cinta, kada mungkin pandikitnya. Bahkan batakun, cukup ah udah jar. Cukup jar, alhamdulillah jar. Aku mau makan-makan aja jar. Nah, ini pintar nih. Tukang makan-makan aja. Bukti dong, bukti. Kalau cinta, buktikan. Buktikan. Pina iya, aku cinta padamu. Jangankan lautan banyu, lautan api kuseberangi. Melihat api aja gitir-gitir. Belum lautannya lagi. Nah, ini dustainya ngaran. Kalau lawan Nabi itu ta'alluq hati penting. Kalau lawan ulama ta'alluq hati penting. Makanya pian di dalam majelis itu jangan akal nang digunakan. Akal tundukkan di bawah kalbu. Bila mendengar pengajian, akal ditundukkan di bawah kalbu, letakkan kalbu di atas sehingga bisa menerima kebenaran. Bila akal, mikir-mikir dulu. Bila akal yang didahulukan, mikir dulu. Bila hati didahulukan, kada perlu mikir, kayak Abu Bakar As-Siddiq. Karena hati yang didahulukan, maka sesuatu yang seakan-akan mustahil pun bisa Abu Bakar menerima. Kenapa? Ketika menerima cerita Isra dan Mi'raj, maka ujar Abu Bakar, "La usaddiqu ala ab'adin min dzalik." Ujar bubuhan Abu Jahal, "Percayalah ikam, itu sahabat ikam bernama Muhammad ngakunya sampai ke langit Isra dan Mi'raj. Percayalah," ujar Abu Bakar, "jangankan seperti itu, la usaddiqu ala ab'adin min dzalik. Kalau Muhammad yang melakukannya, maka aku tetap percaya walaupun berapa kali lipat kejadiannya seperti itu." Jauh pada itu gin aku percaya. Nah, ini mendahulukan kalbu sebelum akal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Hari ini pembacaan manaqib insyaallah dari awal sampai akhir. Tuntungnya, wallahu alam, bisa sebelum maghrib, bisa sesudah maghrib. Bahkan mungkin bisa sesudah isya. Bersiaplah pian mahadang ampih, karena bisa lawas. Beliau Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, sudah kita maklum adalah zuriat atau keturunan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Nah, ini ulama tingkat dunia sudah. Saduniaan tahu Datu Kalampayan tu siapa. Saduniaan ngerti siapa Datu Kalampayan dan karamahnya luar biasa banyak. Karamahnya luar biasa. Guru Sekumpul, Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, Al-Jami' Baina Syariah wat Tariqah wal Haqiqah, Maulana Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Khalid bin Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Kalampayan. Dari pihak ibu, Ibunda Haja Masliah bin Haji Mulia, ke atas juga zuriat Datu Kalampayan yang ketujuh, mama sidin, abah sidin yang ketujuh, kak sidinnya zuriat yang kedelapan. Berarti mama sidin lawan abah sidin basapupu. Kawin basapupu, tapi sapupu jauh. Amun kaparakan lah, jangan jua pang kawin, kurang apa jar urang tuh, kurang gerigit. Kaparak sapupu sakali, bakawan pulang mulai bakalikir sampai tuha. Nah, itu diulah bini, kada rami lagi, kada asik lagi. Iih, kada asik lagi, hari-hari melihat muhanya udah. Inya nang rami tu kaya urang bahari, kada suah malihat tatamu di kalambu, ya Allah. Saikung di buncu situ, saikung di buncu sini, bunculannya. Jangan gin supan. Iih, nah, jar nang bini kaya ini aja nah. Nang laki nih. Iih, pikiran nang laki napa kah tahu jangan. Awas, kutungap. Bahari kawin kaya itu, wahini ya Allah. Maripatnya badahulu. Tahu lah maripat badahulu. Iih, 20 tahun bapacaran aja. Ya Allah. Nasib, bahkan GBHN. Hah? GBHN lah. Gudang Banih Haji Nawawi. Iih, gulagai dahulu hanyar nikah. Digulagainya. Mantan urang kaya nukar baju aja, cobai berataan dulu. Asa rasuk hanyar pakai. Itu nukar baju, nukar bini lain, dicobai dulu, hanyar rasuk pakai. Itulah. PKI namanya kahandak. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sian bibinian kapanasan ya. Kapanasan. Iih. Ada apa lah? Pian nih paham-paham ja, jangan lawas. Maka handak lawas. Panas kah? Oh, kada lah. Apa artinya cahaya matahari daripada cahaya api neraka kaytu apa? Kada jadi dunia nih sandang aja. Ujar Habib Abdullah Al-Haddad, begitu terasa panas luar biasa cahaya matahari, tapi aku bisa bertahan karena ingat api neraka nang sesungguhnya kaina di akhirat. Biar aja lapah dulu di dunia, biar aja panas di dunia, tapi di akhirat kena nyaman. Karena di surga itu kadada lagi lapah, uyuh, panas, garing, panyakitan. Bagaru gin kada lagi bagaru. Bagatalan. Tamat lah riwayatnya, tamat lah. Ada lagi dah. Di dunia ni kaya itu pang sudah, ad-dunya darul balwa. Dunia ini adalah tempat bala. Sasugih-sugihnya manusia pasti panyakitan ada. Salismaan lah. Iih, bahanu kana kupit, bahanu kana cupit. Pasti ada. Nang bahanu senang hati, bahanu pusang tu pasti ada. Amun wali kada kaya itu, malah wali ini senang tarus. Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Ayo nyanyi berataan. Jadi tika pian. Artinya wali itu lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kada galau. Amun masih kaya ini nah, kada jadi wali gara-garanya kaya ini. Jadi wali itu kada mau ini. Kenapa jurang? Habis duit. Kenapa jurang? Munjir. Napa jar guru? Bakisah bujur-bujur jar guru. Laki ulun, laki babini pulang. Nang kaya itu ditangisakan kala guru. Ih, kaya apa guru manolongi, sadangkan guru ni katuju mandangar urang mamadu. Jangan dikisahkan kala guru. Wahini lalakian satu bibinian delapan. Andai nang ada, ada aneh. Babini ampat, ampat masih nang kada tapakai. Kamana? Manggisah. Ya Allah, ya. Manggisahan tu kamana? Ampatnya tuh. Andai kita, andai kita babini ampat. Apalagi mun babini, wah, ada niat saikungannya seumur hidup. Nah, kada paham. Iya. Kada paham. Habis kada paham jua. Di Pandan Sari tu nah dilihatiakan, pina ada nang balu kada bisi anak. Iih, nya ulun ni lamun hinggan sini nah lah ka atas itu 51 lebih. 52 lah anggap. Amun ka bawah dibalik 15. Umur. Nah, itu. Sebab mau tuha mau anum liur tu kurang labih. Malampiasakan haja bida caranya. Amun nang tatuha tu arif bijaksana. Iih, amun nang anum ni arif tapi kada bijaksana. Iih, liur jua. Lilih liur. Mun nang anum nang tuha ni kan menyirit jua, cuma cangkal lain. Amun nang anum tu, no, jar langsung. Ngomong-ngomong, titik liur. Lain caranya, tuha tu anu apa jar urang tu lah, ada aturan di urang. Nang anum ni ialah jalalatan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Abah Guru Sekumpul memang dididik menjadi seseorang yang pantas jadi wali. Kenapa yo? Sejak kecil sudah dididik sabar. Sabar. Modal hidup nang paling utama sabar dan syukur. Hidup ni pian kada berataan, kada belawasan, senang tu kadada. Makanya dunia darul balwa tadi, ad-dunya darul balwa. Dunia ini tempatnya bala. Mencari senang satahunan, senang aja tu kadada. Mencari senang seharian aja ngalih. Kalau ya pian tu anu senang seharian, ngalih itu. Nya kan ada senang kita satangah harian, pas tangah hari tajalipuk batis. Lalu itu batis tajalipuk. Sedih sedikit tu ya lah. Atau memang seorang sehat, senang, parak seharian nih, sanja mendengar berita. Mendengar berita ada keluarga meninggal dunia di hulu sungai. Han, lalu ada tu dup hati, musibah pang nih. Sedih sedikit kala. Kadada dunia ni senang aja. Amun di akhirat boleh jadi pian di surga kaina senang terus, terus senang. Mun listrik aja, listrik lain pulang. Terang terus, terus terang. Philips. Dunia kadada senang terus, terus senang kadada. Dunia ni senang sedih, sedih senang, kadang sedih, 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 senang. Kadang senang, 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 sedih, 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 banyak sedihnya bisa jua. Ada nang senang aja. Di akhirat pian kena marasai nang ngaran surga, nang ngaran artinya tajalli zat Allah di situ, sehingga kadada marasa akan lagi kesedihan sedikit jua pun. Nah, jadi kita ini jangan sampai taka tampat nang ada lain pada surga, jangan. Surga apa sudah? Tanamkan di hati, aku handak berjumpa lawan Rasulullah. Rasulullah kada di neraka, Rasulullah di surga. Jadi niat kita adalah Rasulullah. Handak bertemu Rasulullah di surga kan. Fi jannatin masyaqani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khayyama. Di surga itu tidak ada artinya tanpa hadirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu pang jadi kita hendak masuk surga. Bukan surganya nang dituju, bukan bidadarinya nang dituju. Kam handak masuk surga mah apa jar? Handak bidadari jar, babini bahimat di situ. Bah, itu pikiran bluk berataan. Pikiran ngeres. Pikiran, maaf, pikiran. Pikiran lanji. Amun urang handak masuk surga dapat bidadari itu wara, maka itu pikirannya lanji. Kanapa? Nang dipikirakan bidadari. Apanya nang bidadari tu? Nyata ai ada lain tu. Buah khuldi tu pang sudah. Ii, tapi kalau Rasulullah nang dituju, fi jannatin masyaqani min wasfiha illa likaunil hibbi fiha khayyama. Di surga itu kada rindu aku dengan surga terkecuali karena rindu kepada Rasulullah. Terus kah binian? Terus. Awaslah bila limpat magrib, pian bertanggung jawab. Dididik sabar oleh kuitan sidin. Di mana sabarnya ya? Ketika musibah, kesusahan, kepakiran, kada baduit, kada sugih, rumah barubusan. Rumah guru itu, kuitan sidin, bila hujan, sarumahan itu basah. Sampai pernah terjadi, abahnya Guru Sekumpul, Abdul Ghani, bila hujan malukupi batiga. Nang dilukupi batiga. Bini, anak, ya kah, kuitan dilukupi supaya jangan basah, biar aja seorang basah. Karena bila cangang ka langit tarang, bintang kelihatan, buntus atap, mengganti kada kawa lagi. Itu pang sudah nasib. Jadi brak hujan membuncu berataan. Bilanya tapisah tuh di situ saikung, di situ saikung, di situ saikung, di situ saikung. Bilanya takumpul ya nang kaini. Selama hujan, Abdul Ghani tidak segan-segan menutupi anak sidin, bini sidin, kuitan sidin. Asal anak jangan kana banyu, asal bini jangan kana banyu, asal kuitan jangan kana banyu, jangan kana hujan, biar aja rela awak saurang hujan, kana hujan. Ini miskin banar. Jadi syukuri beisi rumah kawa bataduh. Sidin diuji kesabarannya dengan seperti itu. Adalah keluhan? Tidak ada. Pesan sang ayah, sesakit apapun kita, jangan bicara sama orang lain. Semiskin apapun kita, jangan bakisah lawan orang lain. Sekere apapun kita, jangan tersebar ka higa rumah, apalagi sematapuraan tahu. Ini prinsip urang wali tahu lah. Wali sarumahan jadi ngerti. Wali sarumahan. Jadi ngerti, urang sabar itu adalah kesakitannya tidak diketahui orang lain. Nang kaluar di muntung hanya alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nang diungkai lawan orang adalah wa ma bikum min ni'matin faminallah. Yang diungkai lawan orang wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nang nyaman-nyaman silahkan sebarkan lawan orang lain. Nang sakit, nang lah, jangan tahu tetangga, jiran, kawan, jangan bakisah apapun nang terjadi. Itu orang wali. Kita hanyar babisul, sakampungan tahu. Kita hanyar jarawat, bakisah di medsos. Nah, jarawatku dua bigi. Dipoto jarawatnya disabarakan di Facebook. Ya Allah, pantar pian aja bajarawat. Saya juga ada jarawat, jarawat cinta. Nang kaya pakar paham juga. Iya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, diajarkan bagaimana sabar. Dan sabar ini ulun sudah sampaiakan di majelis ini. Sabar itu membuahkan lima kehebatan luar biasa. Satu, orang sabar maka diberi Allah pahala yang tidak terhingga. Kada kawa dihitung lawan jariji, kada kawa dihitung lawan kalkulator pahalanya. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya kan? Sesungguhnya pahala orang yang sabar itu kada kawa dihitung lagi. Saking ganalnya pahala orang sabar. Satu, dapat pahala ganal banget. Satu. Jadi pian kana apa haja, musibah apa haja, ujian apa haja, diam-diam lah nah. Bila mau sabar, pahala ganal. Yang kedua, orang yang sabar, maka Allah angkat derajatnya. Allah tinggikan kemuliaannya. Makin sabar, makin diuji, makin diuji, makin diuji, makin sabar, makin sabar, makin sabar. Jadi wali wajar aja orang sabar. Ya kan? Lihat Guru Sekumpul, dari sisi apa aja diuji berataan. Dari sisi harta benda, kapakiran. Wow, siapa nang pernah mengalami 12 tahun makan gadabung pisang? Adakah orang sini makan gadabung pisang 12 tahun? Atau tuh batang, batang apa ini? Ini ada nih nah. Ih, kulipak singon 12 tahun. Nya berhubung kada ngarti gadabung pisang, kulipak singon disanga 8 tahun, itu aja kami jar. Kada bahira tahi lagi, bahira tulang. Allah. Ini talawas, maaf lah, talawas sedikit lah. Talawas sedikit. Karena barangkali ini sementara terakhir kita berjumpa, ulun doakan hari Kamis akan berangkat menuju Turki dan lanjutnya ke Mesir, setelah itu insya Allah ke Yaman, Hadramaut. Berapa lawas? Sesuai takdir Tuhan aja. Bila jar Tuhan di Turki setahun, di Mesir setahun, di Hadramaut 10 tahun, maka ulun maumpati takdir Tuhan aja. Amun jar Tuhan di Mesir babini, di Turki babini, di Yaman babini, ulun tunduk lawan takdir Tuhan. Apalagi nang sabuting tuh, tunduk lawan nasib. Nah, pabila datangnya, wallahu a'lam bisawab. Tunggu aja kaina apa datang apa kada. Karena hati kita sudah terpaut dengan Hadramaut. Ulun tamimpi Habib Umar bin Hafiz mangiau berapa kali. Ta'al ya Haj Ansari, intazartuk. Eh, sini, Haji Ansari sini, aku tunggu ikam. Persis di bawah batang kurma, di bawah pohon kurma, sidin di sebelah kiri Darul Mustafa mangiau ulun. Dan itu nyata. Nyata apa artinya? Pohon kurma juga sabatangannya di situ. Nang di higa sini, nang di higa sini banyak. Ulun takunakan, ulun lihat di YouTube. Kita ni bisi paguruan juga, Kiai Haji Google. Wah, itu mengisahakan bujur, nang pian mimpi itu bujur. Di sebelah kiri ada di muka Darul Mustafa itu sebatang kurma. Di sini banyak ini, di kanan banyak, di kiri sabatangannya. Di situ Habib Umar mangiau ulun, berdiri situ, mangiau ulun, mamanggil ulun lawan lambaian tangan ke sini, ke sini, ke sini. Nah, alhamdulillah, insyaallah doakan ulun mudahan sehat panjang umur. Andai kata ini terakhir kita berjumpa, ya kada apa-apa, kita bertemuan di surga aja kena. Mau pian terlalu handak mati aja. Kada. Umur kada kita nang maatur, Tuhan. Jadi terserah Tuhan nah, terserah Tuhan aja. Kita nih apa yang ada, umur terbatas, jodoh terbatas. Artinya bilanya bini kada karuan, bebini pulang. Bini ini serba salah pian. Salah bibinian, macam-macam kalakuan, handak bebini jua. Kebaikan menambahi pulang. Hanya salah basalah. Jadi bibinian, bini ini terlalu baik pulang. Baik banar ikam lah jar. Kutambahiakan lah. Minta. Pian pang jar, hadang dulu. Pikirakan dulu. Parak mati sudah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dididik sabar. Satu, sabar ditinggikan, diberikan pahala, ditinggikan derajat oleh Allah. Dua, diberi pahala oleh Allah. Tiga, menjadi kekasih Allah. Pian menjadi kekasih, kada usah kekasih Allah Ta'ala, kekasih Rasulullah. Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi setiap menyenandungkan kasidahnya, beliau sampai baju basah karena air mata. Baju, gamis, jubah tuh kawa diparah. Kawa diparah. Nih, surban ulun nih kawa diparah tadi. Kenapa? Pas handak buat ka, kenapa? Pas bed gugur, mencemplung. Jadi buhannya no memarah. Ini basah nih, Pak. Basah ini. Tapi basah-basah surban kada apa-apa. Daripada basah hati ulun. Masya Allah. Nah, basah. Tapi orang kada tahu, dikira orang karingnya. Karing napa nih basah? Tacabur. Iya, ha. Orang nang sabar jadi kekasih Allah. Pian jadi kekasih Rasulullah aja luar biasa. Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi itu cinta lawan Rasulullah, Rasulullah cinta lawan sidin. Sampai berjumpa dengan Rasulullah menjelang akhir hayat sidin. Ali, wahai Ali, maukah kamu bahwa amalmu dan amal semua orang yang mencintaimu, maamalakan amalanmu, maka kujamin surga sudah berataan. Maukah engkau bahwa engkau dan orang-orang yang maamalakan amalan engkau, termasuk Muhammad Habsyi, kujamin surga berataan? Habib Ali ini kan, "Na'am ya habibi, inggih, bala ya Rasulullah, inggih ya Rasulullah." Jadi orang nang baca Muhammad Habsyi itu kada gampang, apalagi hafal, apalagi hari-hari di mana-mana duduk. حين قرب أوان وضع هذا الحبيب، أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزج، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج. Ya Allah, hari-hari kayak itu, hari-hari kayak itu. Duduk di mobil, handak guring, duduk saurangan, duduk di mana aja, maulid nang dibaca. Pesan Abah Guru masih ingat, Ikam lah ingatakan, satu rawi barang sehari, kada usah tamat, kada usah hatam, kada apa-apa, tapi satu hari terserah aja. Alhamdulillahil qawi sultanuh, tajallal haqq, asyhadu kah, amma ba'du kah. Ingatakan amma ba'dunya, jangan salah baca, umma bu'du ja. Di wahina baraza kah? Ya kah? Atau minas syarafil ladzi ikhtassallah kah? Iih, walaqad ittasafa kah? Jangan salah baca jua, ada dong disuruh baca maulid terakhir rawinya. Walaqad ittapaksa, undanya tak kada bisa. Waduh. Nah, ini masya Allah, biar kaberkahannya karasaan. Karasaan. Maamalakan maulid Habsyi ini karasaan kabar tanpa menghina maulid nang lain. Diba hibat, Barzanji hibat, Al-Azab hibat, Burdah hibat, Dalail hibat. Semua punya keberkahan, semua punya kekuatan, semua punya asar yang luar biasa terhadap pribadi kita. Tapi itu tadi, Ali, siapa yang mengamalkan maulidmu, siapa yang mengamalkan apa yang kamu amalkan, maka aku jamin surga baginya. Murid-muridmu semua ahli surga. Luar biasa. Habib Ali ini pian hari-hari bilanya mangasidah nangis. Bila mangasidah nangis. Aya Sayyidi qalbi bihubbika baihun wa tarfi ba'da dam'i tajri dima'u. Wahai junjunganku Nabi Muhammad, di dalam hatiku yang terdalam ini ada cinta yang luar biasa kepada engkau. Sampai tidak tersisa lagi air mataku, wahai Rasulullah. Yang ada hanya air mata darah saja lagi. Ini kehebatan orang bahari, cinta lawan Rasulullah. Tanamkan, wahai jamaah Hidayatus Salikin, hati pian harus diisi nang bernama Muhammad. Muhammad, Inur kada usah, Atul kada usah, Ijah kada usah, Adul kada usah, Utuh, Utuh napa lah? Utuh Anang kada usah, Ijul kada usah, siapa lagi? Jainuddin kada usah. Kada usah dibuat di hati. Nang harus dibuat di hati mim, ha, mim, dal. Itu yang diletakkan tangan abah guru di hati ulun. Nah, masih, nah, masih ingat ulun. Nah. Ulun ni pian panggugup urangnya, dijapai wali kada gampang. Sini kaya ini nah persis. Kanan tangan, tangan kiri japai. Nah, julun maingkuti. Nah, di sini, dalam hati sini menggetar pang sidin. Ulun nang menggetar, tangan sidin maingkut di sini nah. Nah, itu apa gunanya? Menancapkan Muhammad sedalam-dalamnya di hati anak angkatku ini. Di hati pian Nabi, Nabi aja sudah habis. Nabi. Tidak aku pandang terkecuali Muhammad. Jangan kalah lawan burak. Burak itu mulai pertama melihat ngaran mim, ha, mim, dal, Muhammad. Di pintu surga melihat, di arasy melihat, di pohon-pohon ada nama Muhammad di surga. Di mana-mana tempat, cangang ka mana haja, melihat ka mana haja, hingga nama Muhammad yang ada. Bahkan bercermin di air pun terlihat nama Muhammad di situ, karena di dahi burak ada ngaran Muhammad. Sejak melihat itu, sejak melihat itu, maka jatuh cinta dia sama orang yang bernama Muhammad. Berapa lawas karindangannya? Pian karindangan sehari aja mati. Ini karindangan Burak lawan Nabi 40.000 tahun. Awak Burak kurus. Nang saikung nih kurus awak. Kada taurus. Nah, basusungaian di sini. Nangis, nangis saja. Kanapa jadi nangis? Karena rindu sama orang yang bernama Muhammad. Tapi jangankan ketemu orangnya, melihat fotonya pun tidak pernah. Dan kamana mendatangi, bingung. Mana Muhammadnya? Amun artinya Atul, alamatnya Pasanan, Sungai Pupuyu, gampang aja mencari. Atul kah, Inur kah, Idah kah. Ini Muhammad nang kangen, nang karindangan, nang kecantul, orang surga, mencari ke mana bingung. Allah, 40.000 tahun karindangan dengan orang yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan karindangan 40.000 tahun. Sehingga ketika Jibril bilang, "Kamu kenapa kurus?" Tuh lamak-lamak mungkal Burak berataan nang lain, karena di surga 40.000 ekor Burak. Nang saikung nih nang kurus. Kanapa muha ikam tuh bebakas kaya ada susungaian di sini? Ketahuilah, wahai Jibril, aku kurus karena aku mengenang seseorang yang bernama Muhammad. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Awak kurus bukan kurang makan, tatapi mengganang yang bernama si Yati. Salah-salah tarjamahnya. Kucing kurus mandi di papan, mandi di papan si kayu jati. Awak kurus bukan kurang makan, tapi selalu mengganang, mengingat sang Nabi. Ingat tarus lawan Nabi, mangurusi lawan Burak. Kurus Burak nih kasihan. Urang rami bakumpulan di surga. Inya kada, mambuncul saikung. Jar Jibril, "Apa garang?" "Aku telah merindukan Muhammad 40.000 tahun." Pian ada kada di hati nama Muhammad nih? Hari-hari diingatakan, ada kada di hatiku Nabi Muhammad? Ada kada Rasulullah di hati? Ada kada Rasulullah di hati? Ingatakan itu. Duduk satumat, camkan. Selama ini Rasulullah kadang timbul, kadang kada. Padahal pian kada sadar, makan kah, minum kah, bajalan kah, badiri kah, bapandir kah, malihat kah, mandangar kah, baapa kah, kada terjadi tanpa campur tangan Nabi Muhammad. Urang nang paham, nah, bajalan Nur Muhammad, nah, baduduk Nur Muhammad, nah, badiri Nur Muhammad, nah, malihat Nur Muhammad, nah, mandangar Nur Muhammad, nah, tapikir Nur Muhammad, nah, makan Nur Muhammad, nah, minum Nur Muhammad, nah, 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 nah. Kada kasambatan lagi. Kaya apa bisa malupakan Muhammad? Kada kawa. Nah, itu nang ditancapkan di sini namanya. Nah, kalau di sini lain lagi tancapkan. Di ulun kaduanya aja cucuk ai pina baganal nih. Allah, Allah, Allah. Di sini Allah sudah. Di sini Abah Imad didikin sidin. Oh, Muhammad. Napa tadi? Jadi orang nang sabar itu jadi kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, orang nang sabar akan menjadi pemimpin. Nabi kada bakal jadi nabi kecuali sabar dulu. Rasul kada bakal jadi rasul kecuali sabar dulu. Pian kira Rasulullah tuh langsung dilantik lah? Kada, diuji. Diuji dulu. Wali itu langsung jadilah? Otomatis lah? Kada, diuji dulu. Diuji. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, tsummal auliya, tsummal ulama, tsummal amsal fal amsal. Yang paling bersangatan dapat bala dan ujian adalah para nabi dan rasul, kemudian wali, kemudian ulama. Kada usah jadi tuan guru lamun kada sanggup menyandang pandir urang kampung. Kada usah jadi tuan guru aja lapah. Ulun min sabinuangan mandir ulun. Sandang aja. Kada apa-apa ai. Amun kada hakun dipandir urang, jangan jadi urang mulia. Jadi wali pasti dipandir urang. Guru Sekumpul tu anu, Guru Sekumpul tu anu, Guru Sekumpul tu anu. Itu pasti. Lamun handak dipuji urang aja, kada jadi wali pian. Nah, di sinilah. Nah, jadi diperlukan kesabaran. Dididik guru kita untuk sabar. Kada bakisah nang makan gadabung pisang 12 tahun. Kada tahu jiran nang seorang baampat 8 tahun nasi bungkus sabungkus sahari, baampat racak ampat, itu 8 tahun nyandang. Urang kada tahu bahwa mulai kananak sampai dewasa, sampai katuha, panyakit berganti-ganti datang. Parnah, apa ngarannya lah, bila bahira takaluar, bahasa kami itu jubur. Ambien. Ulun ni ambien bahari. Kanapa? Hajan, hajan, takaluar lawan itu-itunya. Iya, mun di muka mah hajan kada apa-apa, takaluar paling banyunya. Guru Sekumpul ni mahajan, hajan takaluar itu. Maka pas mahajan tu pian ayam jagau datang. Tuk, jarnya, ungah. Ada tuh ceritanya tuh, ada tuh. Tapi kada ulun buat pang cerita itu, asa kaya apa ya, linyin gitu, nah. Dipatuk ayam jagau. Nang itu, jangankan nang itu, nang itu kan dalam parut takaluar kalo. Nang nyata takaluar aja tuh patuknya nang itu nah. Nang nyata sudah mulai tadahulu kaluar itu patuknya. Kada lah sibit kapalanya. Mun kada bakuciak banar pian nah, asa kiamat aku jar, sibit kapalanya. Ah, iya dah. Han, panyakit tu pian, nang ngaran wali ni kada sesaat itu aja. Mulai halus tu panyakit macam-macam. Mulai hanyar lahir sudah biru awak sidin. Kadada potongan hidup. Jadi jar nini sidin, "Mati jua cucuku." Nya kan paninian ni kasasayangan tu bisa kuciak banar. "Mati jua cucuku." Nah, imbah managuk liur Tuan Guru Haji Adu. Nah, ini anu, apa ngarannya? Ini bibir, bukan bibir, apa lah nih? Ilat. Ilat guru kaluar. Diigut sidin. Matinya lawan wali itu, maaf lah. Pian ini kada porno, kada blue, kada jilik sedikit pun. Cuma kita kada rasa kada pas gitu. Lawan kitanya padahal urang itu. Guru Seman Mulia ketika handak wafat, malamnya lawan Guru Sekumpul bajujuluran nah. Kada mau kawan lain, lain dong. Lain. Nah, ya jar guru. Ya. Apa? Sama pada maigut. Belungun itu. Bah, jar. Anu, napanya lagi urang sama laki-laki itu nang sama katuju tuh. Homo jar itu jar. Homo jar. Kada lain homo lain. Wali lawan wali homo lah. Wala lawan wala mungkin. Bebusutan bahimatnya. Iih, jar. Misalnya, harus mengerti itu. Iih, mulai kananak, nah, bajulur, nah, Tuan Guru Haji, apa, Adu. Diigut oleh guru, guru lagi bayi, nah. Sudah 40 hari kada minum susu, kada menyusu, tetap hidup. Dan nang tadi biru, baubah jadi merah, ada kehidupan. Hidup. Nah, luar biasa lah liur wali. Nang nyata Guru Sekumpulnya pang. Ya lah, Guru Sekumpulnya pang. Artinya wali besar itu nah. Allah Akbar. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi mulai kananak sudah diajarkan sabar, ridha, sabar, ridha, syukur. Hidup ini banyaki sabar, banyaki syukur. Kanapa? Di dalam musibah pun semestinya kita syukur. Pian misalnya ka higa rumah bajalan, tajajak bapaci, luka. Ya kah? Sedih kada pian? Amun aku sedih pang guru ai jar. Amun urang soleh, urang alim, urang wali, kada. Kanapa? Inya mentafsirkan musibah dengan nikmat. Mentafsirkan nang kada nyaman, nyaman. Mentafsirkan segala ujian adalah nikmat. Kanapa? Amun urang tuha bahari bacarita, begitu kana batis, kana bapaci, kana paku, maka nang disambat napa? Jauh jua pada nyawa. Jauh jua pada panyawaan. Tenang aja, kada papa. Syukur, alhamdulillah, kada kana nyawa. Jaka nang di sini kana bapaci, mati. Ya, alhamdulillah. Bisul di burit, jakanya bisul di muntung, harau ngalih banar. Apalagi bisul di dalam roh misalnya, noh, mati lalu tuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jam berapa ampihnya nih? Adapun karamah Abah Guru Sekumpul, ini barangkali terakhir, barang dua atau tiga karamah. Beliau dikaruniai banyak karamah. Cuma karamah wali ni pian, bilanya taungkai, bilanya taungkai dan orang tahu, itu karena sesuatu nang mendesak. Di saat jazabah, di saat syatatah, di saat tagasut-gasut, itu biasanya takaluar kada buara. Karena karamah bukan pameran. Lihati aku, nah, aku bahantak batis, buka aja ada duit, itu pameran ngarannya. Urang wali kada kaitu, tagasut-gasut banar aja. Satu saat di Darussalam ketika sidin maajar, kami kan dahulu di Darussalam tu ampat kelas nang dibuka bila Guru Sekumpul turun ke kelas. Aliyah tu ampat kelas, satu kelas 70 urang, kurang lebih. Jadi 70, 70, 70, 70, kurang lebih 300 orang nang diajari di kelas. Jadi di tangah guru, ini anggap nah sagi empat ini, di atas kantor Darussalam tu. Sidin di tangah, ulun di belakang sidin tahalat satu meja. Nah, jadi pas maajar, bingung santri barataan, kanapa tangan sidin ke bawah? Ini sebuting tangan nang kiri ini di atas meja nih. Tangan kanan ke bawah. Pas kaluar nitu titikan banyu, ni baju basah, baju di sini basah. Lihat, kada ada baskom, kada ada imbir, kada ada napa-napa. Selesai maajar, ada nang berani bertanya, "Tadi ada apa, Bah? Tangan pian basah?" "Aku hanyar aja, tuh urang di laut tuh nah tinggalam tadi, nah tinggalam. Aku harus maangkat inya hari ini jua saat ini. Kasian inya tinggalam. Maka kananakan. Kananakan tinggalam di laut, aku angkat, aku bawa. Nah, makanya aku sabalah aja ganding maangkat anak nih. Jangannya urang tuha kira-kira ini pang. Basah kaduanya, di sabalah aja basah. Kaya ini nah lah, di meja nah. Nah, ini meja, ini meja. Sidin kaya ini nah. Ya kah? Pas maangkat titikan banyu. Tentu hanyar haja dalam banyu nih. Titikan, baju sidin basah titikan. Lihati di bawah, mun palu kada mungkin kaya itu bacarucuhan. Ya kah? Lihati di bawah, baskom kadada, imbir kada. Amun kita bisa ai manipu. Sakali baskom di bawah, no aja basah. Aku maangkat urang tinggalam di laut sana tadi. Iya. Wah, itu tipuan banar aja. Ini kada. Sebagaimana di karatun bahari, ini tawing, ini tawing, tawing. Tahu kalau tawing? Ti awak, ti ata, wi, wi, wing. Antuk. Nah jar sidin. Rambutan, rambutan masih bagatah. Di mana mamutik, musim rambutan kada. Itu rambutan sigar bagatah masih. Oh, ada. Nya kaya itu pang sudah. Kalau sudah diangkat jadi wali itu tasarah haja. Ma tasya'una 'inda rabbihim. Apa handak terjadi dengan izin Allah. Ya lah, itu karamah. Nah. Kemudian ada orang di kampung kami di Tatakan sana. Beliau istiqamah jua ke majelis di Karaton bahari. Jadi kanapa? Habis duit. Kada ada duit. Sehingga bacacarian duit, dipikirakan apa nang kawa dijual. Parisa situ, parisa sini, sampai ke belakang rumah, batamuan ayam jagau saikung. Ayam jagau dijual. Bahari haraganya kurang lebih 5.000. Gasan tulak ka Martapura kada baduit, ayam jagau dijual. Ya kah? Jual eh? 5.000. Gasan ongkos motor mayo, bahari kan murah. Ongkos motor berapa ada? Ka Martapura bulak balik ka Karaton. Begitu sampai di Karaton, guru saat itu habis johor biasa terima tamu. Di Karaton tu pian nyaman batamuan sidin. Guru nini lah nang ulun temui pernah tuh di palatar gin pernah duduk-duduk sini palatar. Urang kada tahu pada guru gitu. Sidin bakupiah, baju kaos, dudukan kami di palatar bahari di Karaton tuh. Kadang di rumah sorangan anu ini meja, meja belajar sidin tuh di ruang tamu. Pas jendela bebuka, lalu kami tuh lalu liwat di situ. Mat, di sini. Inggih. Caka jar guru, singgah sini. Ah, singgah kami. Mun kada disuruh kada wani. Iya. Kami lalu berdua, Mat, lawan abah nih. Kan bahari nyaman banar, nyaman banar ketemu sidin. Di apa, di Sekumpul mulai ngalih, mulai ngalih, ngalih, ngalih sampai wafat. Nah, begitu datang ini kai nang urang Tatakan tadi datang bailang lawan guru. Jar guru, sini baparak. Kai, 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 sini, kai. Baparak ai sidin. Nah, ini duit kai lah, pertama gasan ganti ayam pian. Sapalih sisanya gasan ongkos motor pian. Hah? Takajut ai sidin. Aku takajut jam sidin. Haji Ansari ya. Ya sidin lawan ulun nih apa bercerita langsung, kada lewat orang, kada, langsung cerita lawan ulun. Aku takajut kam sidin. Ansari ya, lain balum haji lagi waktu itu. Balum haji. Takajut aku. Kanapa nya takajut? Aku ada bekisah-kisah aja, aku tajual ayam tuh. Ih, sidin tahu lawan aku jual ayam. Nah, ganti ayam pian dan ini ongkos bulak balik pian ke sini, ongkos taksi. Tangan ai lagi, kai. Kagum luar biasa, itu karamah. Allahu Akbar. Banyak ai lagi mun dikisahkan saja. Nah, jadi barangkali itu saja. Yang terpenting lawan kita adalah cinta, mahabbah kepada wali. Terserah pian caranya bagaimana ziarahi wali, jangan kada ziarahi. Satu, kaya apa cara pian ada kesempatan, ada waktu ziarah ke makam para aulia Allah. Baik Datu Kalampayan, Sakumpul, Habib Hamid Basirih, Guru Zuhdi, Guru Ansari kada usah, ini aja. Belum lagi. Belum lagi. Nah, salah satu cara kita dapat ta'alluq kepada wali, punya hubungan, ziarah ke kubur mereka. Dua, hari-hari ditahlili. Mun kada kawa tahlil, baca Yasin. Mun kada kawa baca Yasin, baca Al-Quran. Mun kada kawa baca Quran, Fatihah sakali barang. Al-Fatihah ila ruhi Syekh Arsyad Al-Banjari Kalampayan, wa ila ruhi Syekh Habib Hamid Basirih, wa ila ruhi Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Sakumpul, wa khusus ila ruhi Syekh Haji Ahmad Zuhdian Nur bin Kiai Haji Muhammad. Al-Fatihah. Entah. Sehari sekali. Ulun kada takabur, tahaddus bin ni'mah aja. Sehari ini pian ratusan wali nang ulun sambat dulu hanyar Al-Fatihah. Kanapa? Kita memerlukan mereka, walaupun mereka kada parlu lawan kita. Kita nih kena udah di akhirat mencari itu. Mana Guru Sekumpul? Aku handak minta tolong. Kaina kaitu tak. Mana Guru Juhdi? Mana Habib Hamid Basiri? Mana Datu Kalampayan? Nah, itu kaina tak. Maka jakanya kaya di dunia nyaman. Seorang badiri di sini, laki di sini, minantu di sini, anak di sini, cucu di sini, kawa bakumpul. Pian jangan mahayal takumpul kula di padang mahsyar, masing-masing saikung-saikung. Allah. Di situ kita minta syafaat Rasul, syafaat para aulia Allah. Caranya jangan kada ingat, harus ta'alluq hati kita kepada mereka, mencintai mereka bujur-bujur tanpa ada iming-iming apapun. Artinya, dan caranya adalah ziarahi kubur mereka, fatihahi mereka. Bila mahaul jangan kada hadir. Nang hadir mahaul, insya Allah dosanya diampuni oleh Allah. Insya Allah rahmat diberikan oleh Allah, ta'alluq hatinya diberikan kepada aulia-aulia Allah, para aulia dan solehin. Itu saja yang ulun sampaikan, minta maaf, minta ridha, minta halal kepada pian barataan jika terdapat dalam penyampaian ini segala kekurangannya, segala kesalahannya. Billahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah sudah selesai acara penyampaian guru. Adapun acara haulan untuk guru dan doa untuk Guru Muhammad Adnan Yahya itu sudah tersirat dan terniat di dalam hati kita, karena memang waktunya sudah demikian, kita utamakan untuk sholat asar dulu dan majlis ini kita tutup. Apapun yang kita terucap di dalam hati, bahkan di lidah kita sudah didengarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan disaksikan oleh Sayyidil Wujud Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat bubuhan kita seberataan yang hadir pada hari ini. Amin, amin ya rabbal alamin.